Hezamara ardi bolok hamsaini biragi kamio kaisa thanglaisu belakhen jongjalo kalaijak tei kotor wngkhe lukorok belakhe thana himnani belakhe jongjalo kalaijak abono nasigino em TTADC ni em Robindra Deborma tai montri katal Bishopketu Deborma thangoi aro thangoi naikhe bahaike birisilok sanamjaknai bahaike thanglaisuni dera kolomti oi yakangnani bagai tiprasani belakhe jongjalo kalaijak tei kotor obo omo haike no thanglaisu twitor kangkhe thangnani belakhe jongjalo kalaijak aboni bagui no thangoi nailekhe borok jai jaikhe datino tangnani bagui abohaini bagui no borok oro thangoi naikhe hejamarani ardi bolokni khopjaknai tai aro o amchaini lukorok bo thangoi nailekhe tai aro officer rok thangoi nailekhe tini sunai diversion scheme naina family tini SC side tongo executive tei engineer tini yen sab tongo o jaga o tini je boiragi kami obo tuitorui kami bai klaiting tokha gabono immediate namrinan bagino tini SC side bai kok salaika obo hoyto khana sonui rokni bisingo no samung chengjak jate protection tonon bagui amoro karibo o jaga je boulder ni system o boulder ni bagui sing agino estimate khairo hojak ambo sanctioning jak tak tender kangke dry season abo khlaijanai kitu apatoto sing wa bai bamboo bai khei o protection di euyakoi taklai laidrop samung khlainai sir bo block ni bising obo Hezamara block kai chini water resource subdivision kito Mohanpur kai ching Chemansak chini amchaina protection khainai bagui nailai tongota sub near Sunai diversion scheme superintendent of engineer water resource executive SD